nehḍer aṭas, wa ad s-nehḍer i le public ara d-ittwali, ncallah. Alors, Kamal Rayeḥ yettheggi yiwet n temlilit s wazal-ines, 35 iseggasen di leskan i d-yeqqaren. Voilà. Ma ara k-iniɣ 35 iseggasen, Kamal, d acu i yeqqimen akka ireṣṣa di ccfaya-inek deg umecwar-agi i d-telḥiḍ? Enfin, aṭas i d-yeqqaren belli am akken iḍelli kan 35 wagi, nekk ttwaliɣ-ten aṭas. C'est-à-dire, mi ara d-ttmektaɣ, nesɛedda irkelli les 4 ans-nni n lɣerba dagi, sans papier, ainsi de suite, c'est beaucoup. Tura win i d-isɛeddan d lewqat-nni yelhan, ansi sɛeddin rapide, mais un jeune, par exemple, un sans papier tura, ur yesɛedday ara rapide. S lemɣawla i yettḥassa yes-sen. C'est beaucoup. Ma d ceggeɛ iman-iw ar 35 ans à l'arrière, c'est beaucoup. Mačči am akken iḍelli kan. Acu kan, ayen i ɣ-isferḥen, Kamal, ma d 35 iseggasen, meɛna-s zik i tebdiḍ, meẓẓiyeḍ maḍi asmi tebdiḍ, 20 ans. Asmi tebdiḍ ccna, 10 snin, donc, 10 snin, mi ḥefḍeɣ, voilà, 20 ans, tessufɣeḍ tasfift tamezwarut. Voilà, c'est ça. D abrid à l'armée waqila. D abrid à l'armée, c'est ça. Voilà. Yiwet n tezlit yelḥan aṭas, imir-nni l'armée, c'était le premier album, d abrid ur nexli, d abrid, premier album, xedmen succès direct. C'était le premier album, premier succès. Si dinna, après, armi ḥebseɣ, armi dayen ttaxreɣ i la chanson pendant, akken d-nniɣ, 17 ans. Après, tewweḍ-d tallit-nni n yiseggasen, la décennie noire. La décennie noire. Dinna nerberb, mačči ala nekk i iḥebsen lweqt-nni. Akk la génération-inu ḥebsen la chanson parce que il y a l'état d'urgence déjà en Algérie, les spectacles llan interdits par peur d'attentat, ainsi de suite. Acu ur tteffɣen ara. Ur d-iṣubben i taddart, iruḥ ad iwali un gala, ad d-yaf ɣef ubaraj deg yiḍ, ad yuɣal après le spectacle, non. Yerna ma nesmekta-d, Kamal Rayeḥ, taddart-ik Sidi Ɛli Bunab. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Donc dinna, bah, c'est le pire, le fief, ouais, le fief, dinna le fief, malheureusement. La plupart les artistes-nni ḥebsen akk à l'époque. D'ailleurs, ceggɛen-d, nnan-d belli ilaq ad tḥebsem lɣna, ainsi de suite, neḥbes. Voilà, nekkini j'ai de la chance, ruḥeɣ-d ar Fransa. Di tallit-nni dɣa i d-truḥeḍ, waqila di 95 i d-ruḥeɣ, akken i yeḥma lweqt-nni n rrebrab. Ruḥeɣ-d ar Fransa, ad selkeɣ aqerru ɣef iman-iw. Wwḍeɣ-d ar Fransa, après, mačči d Fransa-nni iǧeɛlen nekkni, Fransa nettwali si zik ccɣel n TF1, mḥayen, teẓriḍ akk Fransa-nni, après, c'est pas la même chose. Amek i tt-id-tufiḍ? Ulac, ufiɣ-d les producteurs znuzen, producteurs znuzen les cassettes deg umarci, les chanteurs xeddmen-d les cassettes, cfiɣ zik ar Brigitte, yiwet akken txeddem d l'imprimeur, znuzen-tent di lqahwi. C'est pire, c'est-à-dire, dinna d rrebrab, dagi, bac ad tproduiḍ, c'est pire. D lmeḥna tayeḍ. Ilaq ad tuɣaleḍ d aproducteur, d chanteur, d auteur, compositeur, akken ad tɛiceḍ dagi di Fransa. D'ailleurs, ur teqqimeḍ ara aṭas, tesɛeddaḍ kan 4 iseggasen. Après, tɛawdeḍ tuɣaleḍ ar tmurt, akka? Qqimeɣ 4 snin au noir dagi. Armi d asmi i d-régularisé en 2000, la fin 2008 akkin, l'affaire-nni n chevalement, asmi i régularisé akk les Algériens, ddiɣ-d ar daxel, ddiɣ-d deg uḍellaɛ-nni. Et puis, ccɣel, et puis uɣaleɣ ar tmurt, keččmeɣ, uɣaleɣ-d ar tmurt, imi uɣaleɣ ar tmurt, encore ufiɣ-d d acu yellan, le piratage, l'internet, ainsi de suite, donc kif kif, nekkni la chanson, la génération akk truḥ deg ccɣel-agi. Ugad i yezwaren les années 80, asmi llant les cassettes, ila akk ugad, ça va, xedmen ciṭ deg idrimen. Nekkni xaṭi, nekkni la chanson, il nous a rien donné. Walu akk les chanteurs-nni, l'époque-nni-nneɣ, y a rien. Parce que ur xdimen ara, ni timeɣriwin, ni les galas, ni ttṣafi, ur ɛacen ara s lfen-nsen. Safi, wwin ad ḥebsen i wakken ad xedmen ayen nniḍen, ad d-awin aɣrum-nsen. Voilà, bac ad ɛicen arraw-nsen msakit, c'est automatique. C'est ce que j'ai fait moi aussi, ruḥeɣ qelbeɣ aɣrum anda nniḍen, donc mi ara tesɛuḍ dderya, teǧǧeḍ i laẓ, d lɛib, d leḥram, d leḥram. Neɣ mi tesɛiḍ après ciṭuḥ ad tawiḍ ɣer le studio, ainsi de suite, neɣ ad d-nufel. Neɣ seg wad ɣas ma tqabel Rebbi, ad d-iniɣ arraw-nnek. Yerna qqaren lfen d leḥram, mazal d moment. Aki, aki. Yedda kullec. 17 n snin teqqimeḍ quand même u tḥebseḍ ur texdimeḍ ara la scène. Amek yeshel i wakken teqqimeḍ 17 n sna u temlaleḍ ara akked wid i k-iḥemmlen, surtout Kamal Rayeḥ, aṭas n tezlatin i tesɛiḍ ḥemmlent-t yimdanen, tesɛiḍ ton public. Amek i teddreḍ lɣiba-agi taɣezfant? Tu sais que win iḥemmlen arraw-is, mani yettwali déjà, ur yettanguasi ara. Ma tecma axxam ad d-afeɣ arraw-iw, ad sen-d-awiḍ aɣrum i warraw-im, déjà d lferḥ ameqqran. C'est vrai que, mais weḥd-i, weḥd-i deg uxxam, ttaṭṭafeɣ amundul-iw, xeddmeɣ, ainsi de suite, lmusiqa, mais pour produire di tmurt, ur ssiɣ akken ma tuɣaleḍ, les producteurs-nni ur cuḥen ara, parce que nitni ur znuzen ara. C'est des commerçants, meskin, un producteur, c'est pas un artiste, c'est un commerçant, ixeddem akken ad yečč aɣrum n warraw-is. Ma yella d-issufeɣ tasfift chanteur, ad s-imudd un grand cachet, mbeɛd ad tt-id-issufeɣ ad tt-yaf piratée, ad irfed ifassen-is ula d netta. Donc, ufiɣ, donc, mačči d aproducteur, akka, tusa-d teswiɛt akkenni, Allah ɣaleb, donc j'ai cherché à faire autre chose, c'est obligé, obligé. I tura, atan tettuɣaleḍ-d ciṭuḥ ciṭuḥ, tura txedmeḍ yakan Casino, txedmeḍ yakan, xedmeɣ-tt, mačči weḥd-i. Xedmeɣ-tt, tikkelt-agi weḥd-k, voilà. Nessaram aṭas ara d-iruḥen ɣer, Ncallah, ma yebɣa Rebbi. D ayen nessaram akk. Xaṭer ad smektiɣ Casino d tazeqqa icebḥen aṭas, d tazeqqa yesɛan amezruy-ines, ɛeddan aṭas n yismawen n inaẓuren mucaɛen yakk n tmura n umaḍal merra. Donc, ça te fait quoi? D acu i d aḥulfu-inek, enfin, ma tecnuḍ di tzeqqa-agi? Nekkini d'ailleurs ur xdimeɣ ara aṭas les spectacles, j'ai pas fait, donc déjà asmi uliɣ la première fois sur la scène Casino de Paris, déjà la salle-nni c'est une œuvre d'art d'ailleurs. Amek texdem, amek tdikuri, amek, c'est déjà quelque chose. Bah, c'était un rêve pour moi daɣen di le Casino de Paris. Avant, ttmuquleɣ des théâtres comme ça, des salles comme ça, siwa di les films-nni égyptiens, Abdel Halim, tu vois, les trucs-nni. Asmi wwḍeɣ dinna, je pense, je touche un petit peu ar ifennanen-agi imeqqranen, ainsi de suite. Ima twaliḍ le public aussi, icennu-d yid-m, ainsi de suite. Aṭas i d-iruḥen d'ailleurs, aṭas, bien sûr. En plus, ad tecnuḍ, ma tcennuḍ tuɣac-im, ssnen akk tuɣac-ik si A mi d Z, alors c'est ça donne. Amek dɣa tfehmeḍ annect-agi, Kamal? Aṭas i yakk wid i k-iḥemmlen, zemreɣ ad iniɣ tuɣac-ik cennunt akken ilaq deffir-k, ssnent tirkli. Yella wanda i ɣelṭeɣ ass-nni Casino de Paris, d nitni i k-id-irefden la chanson. Je te le jure que c'est ça. Aṭas i d-iqqaren Kamal Rayaḥ, ṣennfen-k am akken d acennay n tayri. Tqebleḍ aya? Oui, oui, qebleɣ-t. Qebleɣ. Xas akken cniɣ, ciṭuḥ n wayen nniḍen? Cniɣ tuɣac n wayen nniḍen, llan waḥed n 10 tuɣac n wayen nniḍen, tamurt-nneɣ d lɣaba, wid iḥekmen, azaglu yurzen ɣef yiri, j'ai chanté beaucoup, mais plus tayri. D'ailleurs, xaṭer tayri-nni ma tt-tɣenniḍ, tɣenniḍ s leḥnana, tetteffeɣ-d s ṣṣeḥ. Ayen nniḍen, en plus, la chanson tayri tettɣima à l'éternité. Est-ce que ma d-ikker lɛebd ad ilal s wul-is, mačči bla wul ad iban, ad iḥemmel, ad iḥemmel, ad ilal, ad iḥemmel, ad iḥemmel yiwwas. Mais la politique, la conjoncture, ça change. La chanson engagée tettbeddil, tettɣima ara tout le temps à vie. Tella tidet, tella tallit anida yettili unaẓur yettufrar-d aṭas ɣer ilmeẓyen n tallit, par exemple, iseggasen-nni n 90, tuɣac neɣ tizlatin n Kamal Rayaḥ n tayri, ad ten-tafeḍ partout, di les lycées, ddawarent aṭas, tibratin, les messages, c'était... Justement, je chantais ça, j'étais lliɣ jeune ula d nekkini, j'avais 20 ans, un lycéen ɣelbeɣ-t siwa s ɛamayen neɣ 3 snin, donc c'est la même génération. Donc, aṭas n wigad i s-yeqqaren fell-i d-yettɣenni, plusieurs fois, acḥal zik ma d-mlaleɣ lɛibad, taɣect-agi fell-i txemmeḍ, taɣect fell-i txemmeḍ. Ibazen d aksel argaz lɛali. Comme tḥuza yakk, tḥuza lɣaci. D kečč i yettarun imeslayen-ik, Kamal, kečč i ixedmen kullec. Jamais yura yiwen ni asefru ni lmusiqa. Je suis pas contre wigad ixeddmen wiyaḍ, mais akka, c'est, voilà, c'est tout. U allal-nni tetturareḍ si zik-is, tḥemmleḍ aṭas amundul. Amundul. Bien sûr. Tḥemmleḍ cceɛbi, tḥemmleḍ lmaluf aussi, aṭas i d-yennan, d'ailleurs, ma tcennuḍ, txeddmeḍ akken kra n lxanat, akken neqqar, Nekkini ur ttɣenniɣ ara n cceɛbi, car sxelḍeɣ-ten i sin. Cwiya lmaluf, cwiya lḥawzi, cwiya, c'est pour ça i d-yeffeɣ un style à part inu. Ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ lceɛbi carré. Sinon, tura tcabiḍ akk ar wiyaḍ. D'ailleurs, txedmeḍ akka ciṭuḥ n, voilà, les zigzags-nni s la voix, les ṭubuɛ-nni beddleɣ-ten, rriɣ-ten à ma façon, mačči ṭubuɛ carré-nni n cceɛbi. Ṣṣut-ik d netta, d netta, amek tḥerzeḍ, ala kra s-txedmeḍ? Tettqezzibeḍ-as ciṭuḥ? Non, mais ttḥadareɣ iman-iw ma d-awḍen les spectacles bac ad iwet waḍu neɣ acu, neɣ wi, ttḥadareɣ iman-iw aṭas, aṭas, sinon ṣṣut-iw tetteɣ normal, ma, de toute façon, l'alcool ur tesseɣ ara, lkafi ur tesseɣ ara, la cigarette, ula d lqahwa ulac? La lqahwa ur tesseɣ ara. Si zik-iw nekkini ur tesseɣ ara lqahwa, yeɛni, mačči. Ur ẓriɣ ara, Kamal, d acu i yettugad unaẓur ma ifat akka, yekker-as i ccɣel yecban wagi, tazeqqa tameqqrant, aṭas i tḍul lɣiba-ines, d acu i izemren akka ad d-yili? C'est le stress-agi, amek i d-yelli, la peur que tu vas pas satisfaire le public. Tigdi ur tettɛǧabeḍ ara le public-nni. U tella tayeḍ, lḥal ma d-yettqerrib akken winna, tettuggadeḍ ad kem-yewwet waḍu. Xaṭer ma bbucin wanzaren-im, ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ le souffle. Donc, lɣaci as-inin ur yessin ara diɣen le souffle-nni, ma ulac le souffle, ad tkupiḍ la chanson, ad tkupiḍ ccɣel akka, ccɣel les escaliers. Donc, ad txedmeḍ un mauvais gala, donc ad yeqqim un mauvais truc. D win i d lxuf-nni. Tura deg uxxam, tura win i yeldin ṭṭaq, balak ṭṭaq, balak ayen, balak ma d-kker. Sukreḍ kullec, lḥaṣun. Wallah, ar mzaged ara akka, aḥerrik ula. Akka, aṭas n tsutwin daɣen. Anwa d le public-inek ass-agi, ad tafeḍ des générations mxalafent i d-yettruḥun ar ɣur-k? Tura ki ttwaliɣ di YouTube, tura llan des jeunes n 20 ans, 25, ur ttɛawaden akk tuɣac-iw aṭas, nni ttwaliɣ sur les réseaux sociaux, ils sont jeunes, hein, c'est pas forcément la cinquantaine, la 55 am nekkini, neɣ la, nekkini zik qqareɣ-as toujours, le public-nni ad yili yesɛa si 40 sna ar 65 sna. Parce que c'est, bah, ouais, la génération-inek. Voilà, c'est ça. Mais non, au contraire. Tura avec les réseaux sociaux, yettili-d le public ajdid, d'ailleurs, il faut aller vers lui. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Nekkini, en plus, di tuɣac-iw, sɛiɣ, je varie les styles. Il y a le folklore, deg-s lberwali, tuɣac n ccḍeḥ, tuɣac n sentimental, xeddmeɣ un peu de tout. Donc, tzemreḍ ad d-attiriḍ beaucoup de, bah, tilawin ḥemmlent ad ceḍḥent, obligé ad asent-tɣelliḍ di lgala, 60% à 70% akked d ccḍeḥ, c'est automatique. Le ccḍeḥ, c'est du sport, yerna yettekkes le stress d'ailleurs, win yunguasin meskin ad iruḥ ad yecḍeḥ, ad s-yekkes l'angoisse. Wa yekkat leḥyuḍ s lbunya, wa d ccḍeḥ, wa. I win isellen daɣen, ilaq ad s-tefkem ayen ara isel. Voilà, yesɛa amur-is, yesɛa amur-is. Donc, la programmation, nxeddem tuɣac n ccḍeḥ, tuɣac usemḥes, kul deux chansons neɣ trois chansons rythmiques, ad nxeddem yiwet taɣect n usemḥes. Voilà. Nekkini ttaxreɣ i leɣna, yerna c'est par peur, sɛiɣ la phobie la scène d'ailleurs. Am inaẓuren irkelli, ad yeskiddeb unaẓur, akken nekkini ur ttaggadeɣ ara, ur ttruḥun ara yimdanen ad yi-walin. Ur kam d-qqareɣ la vérité, amek ttḥassaɣ. C'est une phobie, ccɣel, d tigdi tameqqrant, ama tɛedda 20 minutes neɣ un quart d'heure, après quart d'heure neɣ 20 minutes, akken ad d-yettuɣal cwiya lḥal. Tqelliqeḍ. Sinon, tperturbiḍ, c'est pas le premier temps-nni. C'est le trac, c'est le stress. C'est le trac, c'est le truc. Et en plus, ayɣer i évitiɣ trop la scène, nekkini si lxuf-agi. Lxuf-agi bac ad qableɣ public, ur xdimeɣ ara aṭas les spectacles. La scène. Et même les médias, ma ihwa, ur xdimeɣ ara les médias, ɣer caddina, balak ad ɣelṭeɣ, balak. Je ne sais pas, ma c'est une qualité, neɣ c'est un défaut, je ne sais pas. Non, cukkeɣ ulac anaẓur, d'ailleurs, même inaẓuren imeqqranen, nnan-ak-t-id, nnan-ak, ass ideg ara anaẓur ad yali sur scène, ur iḥulfa ara s le trac, ur iḥulfa ara s le stress-agi, am akken teǧǧa-t tẓuri. Donc, c'est un peu normal. Bah, voilà, nekkini, voilà le problème. Acu kan, après, tɣelbeḍ, teǧǧeḍ ciṭuḥ, mais après, mi iɛedda lḥal, après, c'est bon. Sur scène, mi ɛeddant un quart d'heure, 20 minutes, tuɣal cwiya normal. Allez, taɣect ḥemmleɣ-tt aṭas, tessendaf aṭas iɣriben, mi heggaɣ tibalizin d lweqt ad safreɣ. Dagi xedmeɣ-tt i lweqt-nni, asmi la akken en noir dagi di Fransa, asmi la, asmi ɛeddant fell-ak. Sans papiers, naɛam, dans le noir, ça fait la. Asmi ɛeddant fell-i, imir-nni tt-xedmeɣ. Nekk yid-k a lewṭar, donc i lewṭar umi textareḍ ad teḥkuḍ. Lewṭar, iwa, nekk i kudsi d-ruḥeɣ, wwiɣ-t-id yid-i, asmi d-ruḥeɣ, nekker ad nsafer, ad nbeddel tamurt. Ay aṭas ay neṣber, ur nesɛi ara zzher, ay aḥnin ṣṣut. Axaṭer asmi d-yewweḍ le succès-inu, akken ad xedmeɣ le succès-nni, dayen iɣli-d rrebrab, iɣli-d truc. Usiɣ-d lɣerba akken ad tmeḥneɣ, quoi. Donc, lewṭar-nni tufiḍ-d aḥnin-ik. D winna meqqar ḥekkuɣ-as sser-iw, ma teṭṭfeɣ meqqar yettwanas-iyi cwiya. Allez, tizlit ad nbuddu akk i iɣriben. Acu asen-tenniḍ i iɣriben akk ɣ-d-yettwalin wid yellan dagi, donc, d iɣriben ad d-ruḥen akk walin. Iɣriben yettɛicen dagi sɛan lekwaɣeḍ-nsen, ad s-iniɣ bṣeḥḥetkum, très, très bien, ma d les sans-papiers msakit, ad s-iniɣ ad ken-iṣebber Rebbi, u ncallah ad tawḍem ɣer lebɣi-nwen, ncallah ad tesɛum lekwaɣeḍ-nwen, ncallah ad truḥem ad d-twalim imawlan-nwen, ma d win yesɛan arraw-is kif kif ad d-iwali arraw-is. Voilà, attan di lxaṭer-nwen, ad wen-tt-hduɣ, akk les sans-papiers i iɣriben, bien sûr, akken ma llan. Neɣ ugad i d-iɛeddan akka, nekkini xas d iɣriben ɛeddan di la situation. Ulac win ur teqqis ara lɣerba, axaṭer tazwara ad txemmemeḍ ɣer lkaɣeḍ-nni amcum-nni neqqar, mais après daɣen lkaɣeḍ-nni mi tefriḍ, llant temsal nniḍen, u lɣerba ad teqqim, akken qqaren at zik, lɣerba d weltma-s lmut. D tamurt n medden, bien sûr. D tamurt n medden, yettnuɣni wul n uɣrib, yettxiqi ɣef tmurt-is, ulamma d axeddam, yesɛa lwacul-is, yesɛa arraw-is, akal n tmurt ad iqqim, c'est la vérité. Ad iqqim weḥd-s. Ayen ɛzizen, bien sûr, tamurt ɛzizen, ɛzizen. Allez, nessaram ad ldin iberdan, ad ldint tewwura, yakk wid ɣef i teẓmek tegnit, ad yeffeɣ yakk leɛtab n yal yiwen ɣer liser u di. Ussan-agi segmi i d-rran lebɣi-w akken ad d-uɣaleɣ leɣna, ttaṭṭafeɣ astilu, ttaṭṭafeɣ lewṭar-iw, parce que d nitni qui s'en occupent même di les clips, kullec d nitni i ixeddmen, nitni, nekk ttruḥuɣ-d kan ad filmiɣ, neɣ ad kecmeɣ ɣer studio. Alors c'est la génération K Prod deg le Royal Plaza qui Eh ben, nessaram-awen afud ameqqran. Inchallah, j'espère bien. Twalaḍ déjà c'est des jeunes bien, d arrac lɛali, donc. Nessaram-asen afud ameqqran. Inchallah. Tadɣast i leqdic icebḥen, imi, Inchallah, ma yebɣa Rebbi. Ɣef wacu i tettaruḍ taggara-agi? Yemgarad win tettaruḍ zik akked tura, Kamal? Mazal tayri, acemma ɣef tayri. D'ailleurs, tuɣaleḍ ɣer tregwa n tayri. Nisni yubrid leqrar-ik d Tura taɣect-nni ḥkiɣ-d akk acu iɛeddan ɣef tayri zik, c'est-à-dire, ccɣel, smektayeɣ tayri-nni n zik. Qqar-as yeffut ɣef lefraq lesnin, deg wasmi nebḍa di sin, ur beddlen wulawen-nneɣ, wala i iɛeddan yemmut. Donc, tu vois, à peu près, voilà, c'est la chanson n tayri exprès. Ad smektiɣ tizlit-agi, melmi kan i tt-teskelseḍ, melmi kan i d-teffeɣ, ɣur-s cehrayen-agi kan waqila i d-teffeɣ. Donc, ki d-nniɣ tettuɣaleḍ s leɛqel, tettxemmimeḍ ahat ad d-tuɣaleḍ s tesfift neɣ xaṭi, tettuɣaleḍ txedmeḍ album neɣ tura ça sert à rien, ça sert à rien, ulac les maisons de production i ixeddmen les albums, ça sert, tura c'est YouTube, c'est, Txedmeḍ tizlit ad tt-id-tessufɣeḍ. Voilà, yerna tura mačči d tizlit kan akka, il faut l'image, il faut un clip, sinon tout ce qui est audio, c'est pas écoutable, c'est l'image tura, d allen i yeksel lmeǧǧed imeẓẓuɣ.